Já. Það eru liðin 4.5 ár frá því að efnahagskerfi landsins fór á hliðina og þá er hann til forsætisráðherra taldi rétt að byggja Guð að blessa Ísland. Eftir mikil mótmæli og að kröfu lýðsins innan gæsalappa röklaði stjórnin frá og boðaði til kosninga en við tók stjórn samfylkingar og vinstrihreyfingar hann græns framboðs. Þessir flokkar fengu svo mjög góða kosningu og greinilegt traust almennings enda kenduðu sig við norræna velferð og lofuðu að taka nú ærlega til en hlífa láglaunafólki og lífeyrisþegum. Velferðarstjórnin var fætt. Ítum nú við, getur þetta eitthvað? Það ítta á vitlega sem taka. Þú sjá? Nei? Nú er aldeilis hérna. Hvað tæknimaðurinn? Ég kann allavega ekki að þetta svona geti. Þekki þetta. Ég lögðu sér þessu. Hérna. Kan þú þetta? Nei, ákvæða taka. Ég ítti á þessa. Þennan? Já. Nei. Okkar menn að það átti að vera á útilsvegar og bara taka því í dag. Hérna. En hvernig var nú staðan þarna við hrunið? Akkurat á þessum tíma þar að segja frá september 2008 til februar 2009 þá var gerð könnun meðal öryrkja, mjög viðamikil könnun sem að hérna gerði þetta sem sagt, lífskjara könnun sem var framkvæmd á þessum tíma og Guðrún Hannesdóttir og Þjóðmálastofnun sáum að vinna fyrir öryrkjabandalagi. Og þar kemur fram að fólk svona, heildartekjur á mánuði fyrir skatt meðaltal var 175.000 krónur. 40% hafa einhver tíma á síðastliðnum 12 mánuðum átt í erfileikum með að greiða hinn venjulegu gjöld. Þannig að ekki var nú mulið undir öryrkjana fyrir hrunið. Það byrja 1995 eða 96, ekki alveg vissum það, að þá kom lagagrein inn í lögum almannatryggingar 69. grein sem segir bætur almannatrygginga skulu breytast árlega í samræmi við fjárlög hverju sinni. Ákvörðun þeirra skal taka mið af launaþróun þó þannig að þær hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Það var nú ekki linin nema örfáir mánuður þegar að þessi lög voru tekin úr sambandi. En þá verandi forsætisráðherra þegar þeir voru sett og Davíð Oddsson sagði, jæja, nú þarfum við öryrkjar ekki að hafa neinar áhyggjur, bæði konum með belti og axlabönd. En þetta voru við höfum meira sem að við getum líka vitna til að það var búið að skrifa undir ári áður Saminuðu þjóðunum réttindi fallar fólks og þar einmitt segir í 2008. greininni aðildarríkin viðurkenna rétt fallar fólks og fjölskyldna þess til viðunandi lífskjara því til handa meðal annars viðunandi fæðis og klæða og fullnægjandi húsnæðis og til sífellt batnandi lífskilirða. Þetta er líka mjög mikilvægt af að í huga að það skuli alltaf vera sífellt bætnandi lífskilinni. En auðvitað, það getur alltaf einhver gerst og einhver komið fyrir sem að hérna ruglar þetta. En það má ekki
skerða svona og allra síst þegar lítið fyrir. Nú bæturnar sem sagt áttu sem sagt samkvæmt 69. grein að hækka 1. janúar 2009 19,6%. En þær hækkuðu aðeins 9,6%. Þá kemum við, en það var einn bótaflokkur sem að kallu sérstök framfærslu uppbót sem að hafði verið inn í almannakerfinu fyrir löngu síðan sem sérstök heimilisuppbót og var endurvakin í september 2008. Þetta ekki réttindaflokkur, hann ekki hluti af almannatryggingunum, heldur þetta hluti af félagslegri aðstoð og þar leiðandi meira eins og ölmusa. Og það þetta var gert til þess að menn næðu því sem að ríkisstjórnin þá og almannatrygginga töldu að væri framfærslu viðmið til þess að þurfi ekki að hækka flokkana grunnlífeyri og tekjutryggingu að þá var farið í það að búa til eða setja þennan flokk sem síðan skertist krónu á móti krónu. Það var alveg sama hvað þú fékkst annars staðar annan pening til þess að lifta þér upp eins og eitthvað pínlítið úr lífeyrissjóði varst að vinna hlutastörf einhverstaðar eða náði ekki meira heldur en þessi bótaflokkur þá var það bara þarna inni og ást upp þar en þarna sem sagt ferði þetta það haldið áfram og þróunin frá janúar 2009 að janúar sem sagt því að þetta skildi alltaf gerast í fjárlögum það var 9,6% 2009 síðan eru lögin frist alveg að lagagreinin frist og ekki gerist ekki 2010 2011 1. júní 2011 þá í tengslum við kjarasamninga að þá hafði félags- og tryggingamálaráðherra lofa því að auðvitað fá öryrkjar og ellilífeyrisþegar eða sem lífeyrisþegar sömu leiðréttingu eins og verður í almennum kjarasamningum. Og þannig að kjarasamningarnir hljóðuðu upp á það að lægstu laun skildu hækka krónutölu. 12.000 krónur ef ég maður rétt og til þess að reyna að draga þau svolítið meira upp heldur en almenn laun. Þetta reiknaðist út þannig að með því að hækka lífeyri 8,1% þá kom það svona nokkurn veginn í sama. En aftur á móti í janúar 2012 eða sem sagt næstu fjárlög þar á eftir þá höfðu samkvæmt kjarasamningum lægstu laun þá áttu þau að hækka og hækkuðu 11.000 en þá voru lífeyrisgreiðslurnar aðeins hækkaður 3,9% sem að var sem sagt svona almenn launahækkun og mótmæltum þessu náttúrulega harlega og hérna teljum að þetta hafi ekki verið rétt við örorkulífeyri eða lífeyrisþegar eru það lágir fyrir að ættu að fylgja með lægstu launum og það sama gerðist 2013, núna síðast í janúar. Síðan kemur 1. júli og þá velferðarstjórnin nýtekin við eftir frábæra kosningar og eitt hennar fyrsta verk að skerða lífeyri sögulega. Ég held að sé alveg ljóst að lífeyrisgreiðslur hafa aldrei
í sögu lífeyrisgreiðslna á Íslandi sem svona það byrja gömul og lýðveldið hafa aldrei verið aðrar en skerðingar með eins stuttum fyrirvara og þessar. Þarna var skerðingarhluta tekjutrygginga hækkað úr 38,35 í 45%. Vel að merkja að tækja til því, þetta það eina atriði sem að var bundið í lög tímabundið. Því að þetta á að lagfærast næstu áramót. Lífeyrissjóðstekjur fór að skerða grunnlífir í fyrsta sinn og það hafði verið samkomulag, allavega þegjandi samkomulag ef ekki skriflega samkomulag milli stjórnar og verkalýðshreyfingarinnar áratuga skeið að lífeyri væri aldrei skertur vegna lífeyrissjóðsgreiðslna, að grunnlífeyrinn, að hann væri heilagur, hann væri alltaf, menn fengju hann alltaf. Nú aldurstengd örorku uppbót skertist vegna tekna, það hafði ekki gerst áður. Frítekjumark fjármagnstekna hækkar úr 90.000 í 98.680 en á sama tíma var því breytt að fjármagnstekjur vógu 100% í stað 50% áður. Þetta kom sér mjög illa fyrir mjög marga og getur rétt ímyndið okkur, það ekki gott að fá launalækkun með 3-4 daga fyrirvara, eins og gert var þarna. Við skulum bara, hvað hefur þetta gert? Á þessum tíma hefur það gerst að neysluverðsvísitalan, hún hefur hækkað 20,5%, launavísitala, hefur hækkað 23,5% á þessu tímabili, það að segja frá 2009, en meðal laun, meðal tekjur, þá vorum við að taka sem sagt, það sem að fólk fær frá tryggingastofnun, mögulega lífeyrissjóðsgreiðslur og launagreiðslur ef að fólk með einhverjar, það hefur aðeins hækkað 4,7%. Það ekki lítill munur þar á. Þetta skýrist af ýmsu af hverju, því að það má segja að örorku bæturnar sjálfar hafa hækkað meira, en heildartekjurnar, almennar heildartekjur, hafa verið að dragast mikið saman. Það hafa lækkað, greiðslur úr lífeyrissjóðum hafa lækkað og fólk hefur haft minna af minni launatekjur, því að þær hafa líka verið að dragast verulega saman. Fyrir nokkru kom eftirlitsnefnd Sameinuðu þjóðanna með samningi efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi og lýsti því yfir að, og þetta tækið eftir, stjórnvöld þurfa að setja upp áætlun með nákvæmum markmiðum hvenar og hvernig skerðingar vegna efnahagsþrenginga skuli ganga til baka. Stjórnvöld hafa ekki sett fram slíka áætlun. Nema þetta eina atriði þarna sem ég nefndi áðan varandi skerningarna 1. júli. Aðeins eitt atriði í öllum þeim skerningum sem þá voru gerð. Voru tímabundin. Hérna samanburður við hækkun lágmarstaxta launa. Mikilvægt að sjá það að hérna lágmarstekjur, tekjutrygging, þetta fengið frá ASÍ. Lágmarst tekjutrygging í dagvinnu, samkvæmt kjarasamningum ASÍ, lágmarst tekjutrygging í dagvinnu er fyrir fullt starf, fyrir starfsmann 18 ára og eldri, eftir 4 mánaða samfellt starf hjá sama fyrirtæki. Og það var 157.000, framfærslu viðmið almannatrygginga var þá 153.500. 2010 þessi tala komin í 165, hefur hækkað 8.000 hjá almennum launþegum, en ekkert engin hækkun í almannatryggingakerfinu. 2011 17.000 króna hækkun, 15.500
530, þetta er vegna kjarasamningana. Því að það voru 12.000 krónur sem að voru hækkaðar hérna, en það var líka búið að hækka að því framfærsluvísitölu trygginguna, eða framfærslubæturnar. Sá bótaflokkur hafði hækkað einhverju 2.000 krónur. En vegna þess að ég tel, vildi ekki, það er þarna inn í þegna að vera þetta 15.000 en ekki 12.000. 17.000 krónunar eru líka vegna þess að það voru umfram 12.000 krónunar höfðu komið inn hækkanir fyrr á árinu. En þessar hækkanir komu inn í júní, 1. júní. 2012 þá fá lægstu launin 11.000 hækkun en 5.916 lífeyrisþegar. Og 2013 er það 11.000 líka, þá er það 6.823. En þið sjáu að þarna er verið að brjóta alveg stöðu. Úps. Hérna, ég ætla að ræða hérna miklu meira og hérna ég held ég hefði svo voðalega góðan tíma. Ég ætla að samt að aðeins að fara inn á þetta hérna, öryrki sem býr með öðrum fullornum. Já. Býr með öðrum fullornum til hagræðingar og vonandi vegna ástar. Öryrki sem býr með öðrum, hann fær engar aðrar greiðslur en örorkulífeyri frá TR. Hann fær útborgað 162.418 krónur á mánuði. Það eru hérna, þetta eru reiknivél hérna almannatrygginga. En svo er allt, en það er alltaf verið að miða við hinn einstaklingin sem er einn sem er með heimilisuppbót. Fær aðeins hærra heldur en fólk sem er í sambúð. Fær um 15% hærra. En það er 70% öryrkja sem að fá ekki þessa heimilisuppbót. Þannig að ég ætla bara að, ég held að ég sé búin að fara yfir helstu skerðingarnar, það er að fara nánar út í þær setna og ég mun byrta það á netinu hjá okkur, en ég vil ekki tefja fundin lengur og bara hlakka til að heyra í framboðunum hvað þau ætla að gera fyrir okkur. Takk.